Nis, gheall mi, tha mi tinn, bidh thu taghta. Ò, tha seo uabhasach sgriosail. Dè tha thu a' ciallachadh? Tha seo uabhasach spòrsail. Bidh sinn a' marbhadh na Gearmailtich. Cha toil leam seo idir. Tha mi cho fuar, fliuch, 's cho acrach. Tha mi ag iarraidh a tilleadh dhachaigh. Na bi dragh ort. Tha mi a' gealltainn gum bi sinn a' sabaid taobh ri taobh is faighinn dhachaigh còmhla ann an aon phìos. Aidh, ma-thà, feuch gun cumair ri do ghealladh. Nì sinn seo còmhla. A bheil sibh deiseil airson a dhol a shabaid? Tha sinn a' dol a bhuannachadh an cogadh seo agus bidh sinn air ais dhachaigh airson àm na Nollaig. Thugainn, a Sheumais, 's e tòrr fada air seo. Ò, tha mi an dòchas gu bheil. Tha e marbh, fàg e, feumaidh sinn cumail oirnn a' sabaid. Ach gheall mi. Ach tha e marbh. Gheall mi, chan eil mi a' dol ga fhàgail. Feumaidh tu, 's e sin na h-òrdain a th' agad. A Sheumais, tha mi duilich. An cuala tu dè thachair don fhear a thàinig a-staigh a-raoir? Chuala mi gun robh e anns a' chiad chogadh mhòr. Feumaidh gu bheil e uabhasach fhèin sean. 'S e sin a-nis anns na h-ochartan. Dè tha ceàrr air? Bha e caran às a chiall nuair a thàinig e a-steach bho thibaid an inntinn. Ò, an truaghan bhochd. Thèid sinn a dh'fhaicinn ciamar a tha e. A Sheumais, dùisg. A Sheumais, tha mi seo. A Mhìcheil, a bheil thu gam chluinntinn? Tha thu san ospadal. Saoil cò tha ri Seumas? Seumas, mo charaid. Chaidh a mharbhadh sa chogadh. A Mhìcheil. A Sheumais, tha thu beò. Chùm mi mo ghealladh. A' gealltainn gun tèid cuimhneachadh orra uile aig àm dol fodha na grèine.